¿Qué estás intentando de mí? Mira, por ejemplo, ahí está el primer tip. ¿Por qué no lo mata al vacío? ¿Y por qué a mí sí me mató? No entendí nada. Los dos estamos en creativo. O sea, miren, me mata, pero estoy en creativo. No debería de matarme. Miren, me mata. Eso es un sentido sin rareza. Un sentido sin rareza. ¿Y cómo un bloque de piedra va a volar si en la vida real no vuela? Porque esto es Minecraft, esto no es la vida real. Pero según Minecraft es igualito que la vida real. No. ¿Y cómo va? Esto no tiene sentido. Mira, ¿quién está aquí? Mi amigo Pepa. ¿Por qué tiene un casco de diamante? Pero cuando lo matamos... No suelta el casco de diamante. No suena Nada más no da chuleta. ¿Quién quiere? Toma, te comparto. Mira, cuando enciendes una TNT, ¿por qué no rompe el ladero? ¿Sí significa? ¿Y por qué no rompe el vacío? Si el vacío está hecho de vacío. ¿Y pasamos por? Bueno, ayúdame a rellenar todo este hoyo. ¿De qué? De pura TNT. Trabajo duro, pero bueno. Por cierto, estoy con mi amigo Todo, que está en el perfil de mi foto. El de que está con una anchilla al lado. Tiene que ser por cada puesto. Y creo que esto va a romper el ladero. Si no, ahí te sacas los mods y pones una bomba nuclear. Sí. Lo siento, es que no lo pudimos hacer en otro Minecraft porque él no lo tiene. No, porque a mí me parece un cosa por atacar. Lo siento, las cables son de Amazon. Y esto lo está grabando, no sé por qué, no sé cómo. Pero su tablet es la misma tablet, pero supuestamente. Pero a él no lo deja grabar, si no grabaría su cámara. Ok. Entonces estamos a punto de rellenar completamente de TNT. Y si esto no explota la bedrock, me rindo. Ahora falta echarle 1000 TNTs. Vamos a excavar toda la tierra de este mundo. Y no vean esto. El que escribió todo. Es que él se puso una skin. Y a él se me olvidó cambiarle el nombre. Sí, es Stitch. Pero miren mi skin. ¿Cuánto la califican del 1 al 10? Esta skin. Se ve que la cabeza la tiene en el pecho, pero la verdad es que no la tiene en el pecho. La cabeza es la Pokébola. ¡No, me caí! ¡No! ¡Ya digo todo! Y así podemos trolear a nuestro amigo con eso. Por cierto, nunca lo hagan si es un mundo hardcore. No lo hagan si es un mundo hardcore. Si lo hacen, su amigo ya no va a respawnear y tienen que hacer otro nuevo mundo.
nosotros siempre hacemos videos pero no algunos días. Hoy hicimos uno porque nos dejaron. Entonces nada más vamos a hacer videos somos niños, pero somos niños con web. Vamos a subir videos los viernes, sábado y domingo. Los sábados subiremos videos de Admin Abuse En estilo Brain Rot o 99 noches. estilo Brainrot. No, es mejor 99 noches. ¿Verdad? Tienes razón. Estilo Brain Rot ya estaba muy pasado de moda. Nunca lo jueguen. Está muy muerto. Y si le juegan son unas ratas. No, mentira, mentira. Y a veces, bueno, algunas veces estaremos subiendo videos de White. Ay, bueno. Lo que pasa es que no, estamos subiendo nuestro nivel, pero, o sea, estamos entrenando en Rivals y pronto subiremos otros videos de troleando trolls. Y así está quedando nuestro campo de TNT. Nos falta la mitad. ¿Qué estás haciendo? Todo. No sé. Si no quieres saber. Si quieres saber, ve esto si quieres saber. Chapeato. Quita todo eso porque no lo podemos mostrar. ¿Y si te explota? No, falta. No, bueno. Ya no vean eso. Porque está muy chiquito. No vean eso. Pero Javier también. Oh, ya no Es muy chiquito, tiene 8 años. no me entero, tengo 9. Tiene 8 años. Tiene un YouTube. Un canal. Y pronto, cuando tengamos Si la quieren, primera placa de YouTube, vamos a subir nuevos videos de, no sé, de Scratch. Si de quieren. Scratch. Si quieren. Pero O los dos sea, vamos a hacer una competencia de quién el hace el de mejor. animación. Y ustedes pueden decidir en los comentarios. Entonces, pero la segunda va a ser por parte. ¿Por qué por partes? Si aquí no hacemos esto. Eso, Claro que sí. ¿no? Porque él no puede grabar, entonces lo tendremos que hacer por parte. Habla. Y yo voy a mostrar primero el mío en uno de estos videos cuando lleguemos a la primera placa de YouTube. Por favor, síganos por todo el esfuerzo que hemos hecho. Y por si acaso, nos pueden buscar en Roblox. Nos pueden buscar como Netoblogs 10972 y todo 45657. exacto. Y nuestras skins son yo soy imposible. Con lentes muy facheritos. Y yo soy un monito alto con un gorro sin cabeza. Mentira, no tiene cabeza. Sí tiene cabeza, solo que se lo pintó el negro. No, eso es mentira. Es mentira. Mírenlo por el perfil de Roblox. Claro. Me voy a buscar otra página. Bueno, bros, nos tenemos que apurar. Ya, lo loco. No, porque no nos tenemos que pasar. Bueno, tú apúrate poniendo el piso. Y si esto no se rompe, me rindo. Aunque creo que no. Porque yo he hecho una TNT 100%. He hecho 10 cada uno. O sea, en 10 días puedo terminar eso.
Y esto ya va casi por la mitad y se está anocheciendo. Así que dejen un like y suscríbanse. Que todo este esfuerzo es válido. Es por ustedes. No lo hicimos con edición, no lo hicimos con nada. Mentira, no se editan. No, sí sé, lo que pasa es que no quiero editar y necesito plata. Sí, es verdad. Estamos en Venezuela. Plata. Estamos en Venezuela, así que El que ganó ayer en béisbol contra Estados Unidos. el que ganó ayer en béisbol. Inició la bombeadera. No. Estoy poniendo todo a lo loco porque yo voy a explotar. ¡Corre! Se me relajó. ¡No, cuidado! Pero ya nos pasamos. Nah, esto seguramente rompe la Pedro. Se me fue la luz. Diablo. Esto, pero ¿Qué lajazo que es? Este yo. Este tiene más lag que quizás. Eran estas TNTs que quedaban. Ahí siguen explotando. No le explotó. Diantre. No le explotó. Creo que me va a petar. No, yo creo que te sacas. Si se me peta es culpa de Javier. No, acabas de matar a la bestia. Estos agujeros ya estaban. No entiendo cómo la tabla de él aguantó. Estos agujeros ya estaban. Se me atrapó. No. Y sobrevivió el zombie con armadura completa de oro. Y ni siquiera está encantada. No sé qué. Y estaba aquí cerquita. O sea, literalmente, Pero este video ya terminó. Bueno, gracias Adiós. por mostrarnos su apoyo y adiós.